Gasa, itibiyag. Ay ayatan ka unay-unay, Danica. Mamati ka kumakanyak. Iti ka man, sa anak to pulos ngagbaliw. Ngam Lloyd, inaunaak ngam itisi ka. Kas iti kanayon nga ibagbaga ti kaaduan. Age doesn't matter. Sana parikot kanyak dayta. Ay, Lloyd, adan anak ko. Sika, single ka pa'y laeng. Amang ano iti odi na, kat ibati naktumat laeng. Kat isukat nakto iti balasang. Sika talaga. Di mo kumapanunutan dayta. Kas iti naku nakitay. Saan to apulos ngagbaliw ti panagayat ko ken ka. Tandaanam dayta, Danica. Agyaman ak nga rodno kasta. Kat sapay ko ma, taag na nayon ti ayan ayat ta. Hello, honey. Good morning, honey. Kumusta ka? Daytoy, umawawag kan ka. Ket? Umay ka ka di dito'y dagos ko ita? Uwan, honey. Umayak inton madamdama, ha? Oh, sige. Urahin ka. O sige, honey. Bye. Nanang, nakaluton ni Manong Carlo. Umay kayon tamangan tayon. Ay na, pretty aya. Imbagak mo't kan ka. Ano ada kasarsaritak? Saan ka ama kay gidgidan nga agsasao? Nanang, mamin anon nga imbagak kan ka dayta. Ngam aging gaita, ar-aramidem latta. Pasensya kayon, nanang. Ha, pasensya. Intun kuan, aramidem tumanan. Awan at talaga tinagdumaan nyo iti amayo. Saan ang makauawat? Nagparparikuta ka ni. Ha, apay, anya ti parikot mo. Ibagam, sigurado ang matulungan ka. Gapo iti kawan trabaho kiti napalabas sa bulan. Sana ka nakabaybayad iti abang ko dito'y dagos ko. Ha, Kasta una iti pong ti landlady mi kanyak. Nakunana itay apapanawan na ka no. anya? Awan ti amo kapangalak no bilang lang. Di mon panunutan day tahani. Ijay kalatan balay. Nawaya ka ijay. Ha? Sigurado ka? Wan, awan parikot kanyak. Amang ano sana kaya dagiti anak mo no bilang? Iti kaano man, syaklat ti masurot. Iso ano anyaman ti kayat ko, iso ti matungpal. No saan ta kayat? Di mapandalaangan ijay lugar ti amada. Anya? Agnanaedan ni Lloyd ijay balayo, mare? Wan mare, idi pala na minsan alawas Anya? Ay na, kumare. Di mo kumatagidaksan da ito ibagakan ka, ha? Numabalin. Saan mo kumanga itulok nga agnaed ni Lloyd ijay balayo? Ngamin, anya laengan di kunaan dagiti anak mo. Ha? Sapay balasang kan baro dagiti anak mo. Awan parikot ka dagiti anak ko, mare. Ay na, panunutom kumaan na imbag, mare. Napatpatag nga amang dagiti anak mo, ngam iti asino man dita alalaki. Rumor ka dita, Danica. Wan, honey. Sana bale. Masapak mat nga agawid inton malam. O sige, awan gayam. Anya nga oras nga agawid da pretty kan Carlo. Ha? Kwa. Masapa da gijay nga agawid. Tunggal biyernes, masapa da nga agaw-awid. Kasta? Sikapay laang ti makaam mo kadakwada, ha? Wala ni. Awan parikot iti dayta. Ay na, nagbaramot ti panawan. Nagtigosak iti bigat. Nga magtigosak manin. Nagpudot talaga. Ha? Anya dayjay? Ni Uncle Lloyd dayjay Manong Carlo! Manong Carlo! Sa dino ti ayan mo? Umay ka kumaditi asidag ti banyo! Darasam! Madandanagan ako unay Manong. Sana ka agbidot. Ni Manong Lloyd di nakita kang agsisirip iti banyo iti agtigtigusak. Anya? Ala, di ka madanagan. Ibagak da ito kininanang. Saan ang mabalin nga agbayag da dya a tao dito'y balay? Saan tayo nga amo ti pudno nga ugali na? Nga Manong,
Ang mga no datalang ti agbalin adakas ka ni nanang, no bilang laang. Ay, tayta nga rod ading ko. Makaamun ani nanang, no dayja alalaki ti napatpatagkan ko ana. Anya, ti kunayo kit di. Di yu kayat ang makipagnaad ni Lloyd dito balay. Nanang, Nanang, diretso yung nga ibaga kanyak. Saan kat akasta nga agar arami kayo lang iti istorya, tapno agbalin adakas ni Lloyd. Saan mat akasta, nanang? Pudno ti bagbagami ka ni Manong Carlo. Saan mi nga inararamid laang nga istorya? Imposible dayta. Amok ni Lloyd. Anya ti kayat mga asawan? Ag gusto ni Lloyd kan ka? Iso ana aramid na ti kasjay? Ha? Nanang, saan ko mamot akasta? Anya nga ti kayat mga asawan? No diyo kayat nga agnaad ni Lloyd dito'y balay. Da kayo latan ti pumanaw. Saan kat akastada daelan nyo? Tapno isula ang tiagbalin na dakas. Awan at talaga tinagdumaan nyo iti amayo. Agpapada kayo lang nga awan amuna. anya? Apag iso a bakasyon tayo, mapantan sa langan ni Jaan Daluloy, di probinsya, ading ko. Ha? Ngam ti addata dito'y akasla tala nakakaasi. Saan tapay amarik na ti pamatag ni nanang kadata? Manong Carlo? Napanak na ka akong ti kinadakas da di Aloyd. Husto ka. Iso di nakitam anapan ije asidag ti banyo. Idi madamang agdigdigos ka. Idi manen na minsan. Kunana siguro kat pimanaw akon. Iso anapan manen ije asidag ti banyo. Idi nakita nak. Kasta unay akigtot na. Anya? Iso ada talangan ti agad just. Saan tan nga urayan nga dapay dakas ang mapasamak. Mapantalangan ka dalolo. Aniya, ti awadan bain nga inayaw. Kasta gayam tiyar aramiden na. Wen lolo, iso nga imay kami. Total, bakasyon mi metten. Oo, nayenday di adani ka. Napatpatagkit din ti lalaki akadenden nana. Ngamda kayo nga anak na. Day tatipod no lolo. Ngamin, manipod na gamamuda iti day ja lalaki. Awanan ti panawon na kada kaming anak na. Ay, naulawan ti inayaw. Inulaw day di lalakay. Ay na, naimbaglaay nga inta na panunot yu ti imay dito'y balay. Wen lolo, kinapudno na. Inutang ko lang ti pinagplete mi kini Priti. Saan na kami apulos nga inikan ni nanang? Amin ang masapsapulan na. Isuda lang iti dayjay Aloyd ti agnumnumar. Aniya? Apok, dito'y kayo langan probinsya nga agadal. Lolo? Lolo, Uray saan kayo nga agsubli jay syudad? Nga main, saan naklakit di amakaid na amang pampanunot kada kayo no bilang laang? lolo, Hindi yun panunutan ti inayaw. No adapay ti gundaway amakaamires ay katpagyamanan tayo. Angam no kas jay nalatan, anya ngay nga road. Isu ngayon ton lunes. Agpasyudad kayo nga agkabsat. Asikaswan nyo dagiti nasken nga asikaswan nyo jay pagadalan. Tadito'y kayo nga agtuloy nga agadal. agyaman kami no kasta lolo. Ikagumaak ti agtrabaho iti bangkag. Agmulak iti kumpurmian nateng. Tapno adabusbusen tayo. Basta saan kayo nga agsublay iti inayaw. Imbagakmatkan ka. Ano kas jaya mapanak kadagiti gagayim ko amakiinom. Di naksurut-surutan. Anya? Tapno mo man niya. No kas jay nga umay ka iti pagiinuman mi, kan-kantsawan dakdag iti gagayim ko. Amom ti bagbagada, ha? Ha? Kunada, at daditan ni inang mo abakit. Makapainsulto! Anya? Oh, anyat mapaspasamak kan ka, kumare. Apay akas tamot tanday tarupam. Ha, kwa, mare. Tinungpa na ka man ni Lloyd anya. Wan, mare. Kanayo nakmutin na tungpaan. Tunggal adabas sita saan miya pagkinaawatan. Anya? Kat? Anya pa'y laang tiyar aramidam. Papanawa mo ni Jay Balayo. Nga, mare. Di mo kunaan nga ay ayatam lakta. Ha!
Agriin ka kuman, kumare. Manipod nagdan na kayo itinayjay alalaki. Nagbalin kan ang nakakaase. Mare, Iso apa nga asim. Makiwin naswaskan kan kwa na. Saan kat nga iso ti makagapo? Tapno agnanayon akastaka. Anya ti kunam? Makiwin na swaskan kanyak, dani ka? Juan Lloyd, naameris ko nga awan tinasaya at apagbanagan ti panagdan nata. Anya? Una, makiwin na swaskan kanyak. Iti kasta, ti anak mo to ani Pretty ti Armark. Kursunadak day jekat. Isu na lang ta sana ka nagbaligi ti panggap ko ken kwa na idi. Awanan kay tibain. Abay, isumad day ti kursunadak. Sana si ka tabakbakatan kan. Isu anak idanaken ka. Saan agapo ta ay ayatan ka. Nudi kat gapo iti anak mo. Isu amanipod pimanaw na ditoy. Nagbaliwan ti amin kadata. Anya? Ay na, anya kumaaga po ang mabain ka amang sarungkar kadagiti anak mo. Anak mo dagijay, kumare. Juan Mare, kat kastaunay abain ti marikrik nakita katakwada. Amo ka nagturpusan dagijay. Ay na, anya man ti saan nyo ang nagkikinaawatan iti kalabas. Amok ang mapakawanda kadagiti anak mo. Sipud ubing dagijay, nanakam da. Iso nga amok asaan anarigat para kadakwada ti pakawanan da ka. Sapay la kumangarot ta kasta, Mare. Kat, kaano nga raw ti plano nga ipapan mo iti probinsya, kumare? No ipalubos ti Apo, mapanak ita alawas. Nasayat man ta napanunot mo pa'y lati umay dito'y dani ka? Apay, pinanawan na kan ti kadendennam. Tatang, pakawanan ako, ma. Dagiti anak mo ti kang runa na pagkidawam iti pamakawan. Nanang! Pretty anak ko. Apay nga ta kayo dito'y, Nanang. Ha? Ako, imayak anak ko. Gaputa mailiwak mo ten kada kayo kan ni Carlo. Impagarup mi, no namimpinsan da kamin alinipat nanang. Ngam nagbidot kami, tadda kayo met. Pakawanan da kanak ko. Amok nga ado tinagkurkurang kakada kayo. Nagbali na kadakas nga ina. Iso nga ita. Nanyaman ti maibagayo kanyak. Aklunak, anak ko. No saan nagapo kada kayo? Awan kami iti daytoy abiyag nanang. Napakawanda ka, sipud pay. Ket gapo day ta iti kanayon apan ang bagbaga ni lolo kada kami. Asaan anasayate agimula iti sakit tinakam? Agyamanak, anak ko. Pagyamanak, tananakam kayo. Ikariik asaan ang maulit ti amin. Ikariik nga agbalbaliw akon para kada kayo nga anak ko. Bueno papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa! Iti biyak. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.